tiene allá, usted le pilla. Polino, ya va a dar la cosa, le dice, ya, uno me caja a mí, pero, pensa que le pega, que es muy legítimo, y ahorita dice, Andy, vale, la gente, Andy, este, es muy duro, tú la das concepto, y usted me da, papá, que va a concepto, ya, ya, mucha, ni a mí, ya, y le dije a mí, sai, tú verás, y tú puse, y usted muy legítimo, miten mun sepran ajatella sentimeä tuonille. Ja... Siinä on vähän rinkä jo. Sillä tästä mietin, että tässä on maailman ne itselle kintsejämisen kuulun. On jo niin, ja... Ja, ja... Ja lähtenä asiin tuu, että... Eks mä näin näistä sepran ajatella kokeiltaan pennä kattomille. Ei mä mitään. Nata mitä konseptika päälle, aga kõrgemal ma tahan sisse juhatada mitte väga intelligentse inimese, väga kinjal kuulme, Võro linna linnapäe, anda see anti. Palun! No nii, tere päevas siis head, tublid ja rõõmsameelsed kui mitte ütelda lausa noored inimesed, et kevad muudab meid kõiki rõõmsamaks, toob pähe veel imelikud kahtlased mõtted, minule küll veel vähemalt, kindlasti ka väga palju teile. Ja ma olen iga aasta tõesti südamest oodanud kevadet. Ja kevad on väga selline huvitav aeg, kus siis praegu, kui oled väljas, siis mitte kunagi maa ei õhka nii palju külma kui hetkel. Kunagi talvel isegi 30 graadi külmaga ei tunne sellist külma õhkust, aga see muutub. Ja järjest rohkem tuleb õue kevade siukest ootusäremust. Ma ei oskagi seda kirjeldada, aga ma loeksin teile ühe luuletuse. Ma olin kunagi ka noori ja elus. Ja tegelikult on elus kirjutatud üks 20 luuletust ja nendes siis ühe luuletuse esimese salmi tahaks teile esitada. Ja see on ka pisut kevadega seotud. Mul meeles veel, kui kevate õue tuli päev särav, sillerdav allee ja sinu silmis põles vaikne tuli ja mina olin just kui õnne see. Aga tegelikult on veel hästi palju. Ma arvan, et kevadest ongi kõige rohkem luuletusi kirjutatud. Kevad paneb meil kuidagi meeletust teistmoodi liikuma ja kevade ootus on alati, ma arvan, eriti meie kandi inimestele, ikkagi maainimestele seotud ka praktilise tegevusega. Aga ma ise olen päris juuret on sännes. Sännast on pärit selline tore luuletaja nagu Artur Aatson. Aga ma leidsin, et tegelikult üks hästi ilusa luuletuse on kirjutanud Artur Aatsoni elukaaslane abikaasa, kui nad koos Rootsi läksid Maria Võtter. Ja lubage mul ka see veel praegu siin ette kanda. Aga see ma siin telefonis tegin kiiresti pildi. Kui saani võimsad tuled minu üle, oh kevade, kui laps, kes haige väike, ma nutan naeran hõiskan, päike, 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 kui küllastab mind sinu kuldne süle. Kui tulbi punapungad pakatavad ja toome lõhnast kas või mine hulluks, siis olgu saatus kõigile armuline, mind näitni eluküllust hukutavad. Siis mässamas must armutuju tuuled, ei tea, kes seekord satub nende hoosse, sel mälestused jäävad hingeloosse, kui mulle usaldab ta oma tuuled.
Aitäh, ilusat kevade jätku teile!